mini pioneer cap arni kopili constituency kaparlo kheroni high school patho aklam along epechalsia songpen kaching bedona mai padopon bangso kaching bedona mai along alohisar poman pen epechalsi meipu anparta epechalsi mp candidate jai kathar kachetong dunalong pursing timung lapen ke ongdung epechalsi klembang atum chetong dun bangso hut BJP Congress lapen ASDC songalong kaike ki claim kache paduk dun group aradatum methanga song che osi kadokabe bang pharoke thomra bang kora photum APHLC long chepa ogdun APHLC long kaching beduna raddo anaphan APHLC MP candidate jai kathara hin pensi dengpon pini nile tumalong bang pharoke thom so se arata tumsi chepa ogdun chotlang setaki bang jiarnia bangki anso se si bang jilang athe nile tumaki manga bangki inglonga so tum highback nang jipo ki mang pensi APHLC long nang chepa ogdun lo pusi kaching bedona rat pen ningje pon lapen ladak rom rup aban so hawa along kedo kopli ahomosti long kedo akar bi lapen driver la rat atum kadok abi pen kon pharo ke thongra kon khokep sose akar bi lapen driver atum la APSLC long pini chepa kon tanglo ti bang jiar ni ta la an so se minutum pen puisame APSLC phata pahai dia phana bangke sai bang claim ponpo lapen highway nang jipu bang sung timang kan sinil tum arong kan dam PPP parti penana Congress pen banglo BJP pen banglo lapen AFC pen banglo kadok pen bang kon pharo ke thom sose party namang sai APSLC BJP lapen Congress Racharia songa tuma bangke ladak inglonga so tuma phan long lip helang nang rai PG puki ningje masi ningje je lapen claim ta claim clip pusi je ai ka thar pen ningje pon gi pusi mathal lapen nitum highway gi pusi mathal athema inglonga rat lapen khilonjia ohomia adivasi atum anta kiring ji phanke along le kache rai phange ingtung ge di BJP atum Congress tum ke nang tuma long le nang rai PG nang tuma khei reng nang ji puge ningje je ke la tum ke claim click ke la tum ke la si schedule da out high header loke la si eviction ta VGR long benta eviction da high header loke BJP Congress tum ke nili tum ma eviction ji ke la pen autonomous state ta ni tum ma hang vek ji la pen pelong vek ji ke ni tum ma APHLC sartan de non la BJP tum high header lo gula de non ke dum nili tum ke high header lo po bang ningje ta tum de header lo la tum rempo ke ali jonsi la tum high pon la so high no remote eviction ni ma eviction se la so la ke chini lo ke eviction se la sinili tum mana pe high popular ke rata tu News report KTV News